សូមបើកមញ្ញូតបាទវងខ្ញុំកណាសូមថ្វាយបង្គំគុណចាស់របស់ព្រះអង្គហើយជម្រាបសួរបងប្អូនជនជាតិទាំងអស់ដែលកំពុងតាមដានទស្សនាការផ្សាយបន្តចេញពីផេករបស់លោកជាសំឡងស៊ីអឺហ្នឹងហើយដូចយើងជជែកគ្នាដំបូងមូរីបារ៉ាគាត់បាននិយាយថាហ៊ុនសែនហ្នឹងគួរតែហៅសម្ដេចឬក៏មិនមែនណាសម្រាប់ខ្ញុំបើសិនជាយើងថាហ៊ុនសែនជាសម្ដេចធ្វើឲ្យខូចក្រមងារដល់កំពង់ខ្ពស់នេះរបស់ខ្មែរយើងទៅវិញទេពីព្រោះក្រមងារសម្ដេចនឹងគួរតែទទួលបានបុគ្គលដែលមានស្នាដៃកសាងភាពវិជ្ជមានចំពោះជាតិប៉ុន្តែហ៊ុនសែនក៏មិនបានកសាងស្នាដៃដែលមានផលជាវិជ្ជមានសម្រាប់ជាតិទេគឺសុទ្ធតែផលអវិជ្ជមានទាំងអស់អញ្ចឹងវាធ្វើឲ្យខូចឈ្មោះខូចក្រមងាររបស់គេអស់ហើយក្រោយមកគាត់ចេះតែតាំងទៅពីមនុស្សមិនទាន់មានស្នាដៃផងកូនខ្លួនឯងនឹងគាត់ដល់ឡើងកាន់នយោបាយរដ្ឋប្រៃព្រៀមខ្លាចទៅជាសម្ដេចអីនឹងគេដែរមិនដឹងថាបានជួយកសាងធ្វើផេះស្អីសម្រាប់ប្រទេសកម្ពុជាផងបាទអញ្ចឹងនិយាយពីរឿងក្រមងាររបស់ហ៊ុនសែនបាទសម្រាប់ប្រជាពលរដ្ឋយើងរស់នៅក្នុងរបបប្រជាធិបតេយ្យមិនថានៅក្នុងប្រទេសខ្មែរនៅក្រៅប្រទេសទេគឺយើងដែលរស់នៅក្នុងរបបប្រជាធិបតេយ្យសិទ្ធិរបស់យើងនៅក្នុងការហៅអ្នកណាម្នាក់ដូចយើងហៅឈ្មោះបានយើងមិនបានប្រមាថយើងគាត់បានប្រើភាសាអាស្រួលណាយើងហៅថាហ៊ុនសែនបាទលោកហ៊ុនសែនទៅប៉ុណ្្នឹងគឺជាការសំរុំពេកដែរសម្រាប់ពួកមនុស្សដូចដែលមានចិត្តមានសារជាតិអក្រក់ដូចគាត់យើងហៅទៅឈ្មោះហ្នឹងគេទុកថាជាការផ្ដល់តម្លៃគាត់បានហើយបាទអញ្ចឹងពាក់ព័ន្ធទៅនឹងការដែលគាត់ប្រកាសថាដកចេញពី CLV បន្ទាប់ពីត្រូវបានប្រជាជនទូទាំងពិភពលោកនាំគ្នាធ្វើបាតកម្មគ្រប់ទីកន្លែងទាំងអស់គ្រប់ប្រទេសដែលពួកគាត់រស់នៅកូរ៉េខាងត្បូងប្រទេសជប៉ុននៅអាមេរិកនឹងធ្វើគ្រប់រដ្ឋទាំងអស់ហើយគ្រប់រដ្ឋនេះខ្ញុំសម្ដៅទៅលើរដ្ឋដែលមានខ្មែរនៅច្រើនបាទហ៊ុនសែនគាត់តរច្រកគាត់ខ្លាចការតវ៉ានឹងផ្ទុះខ្លាំងទៅខ្លាំងទៅហើយដូច្នេះហើយបានជាគាត់ប្រើវិធីមួយគឺលុបបំបាត់គាត់បំបាត់ទឹកចិត្តរបស់ខ្មែរយើងដើម្បីបោកបញ្ឆោតគាត់ប្រើពាក្យថាដកចេញពី CLV ហើយគាត់ក៏បានសារភាពដែរគាត់បានសារភាពដែរថាគាត់ដកហ្នឹងមិនមែនគាត់ដកចេញជាសាបរទេគឺគាត់ដកហ្នឹងដើម្បីដកអាវុធពីក្រុមប្រឆាំងក៏សារភាពទៅណាបាទអញ្ចឹងចេតនារបស់ហ៊ុនសែននឹងយើងដឹងច្បាស់តាមរយៈអ្វីដែលគាត់បានសារភាពនឹងហើយគឺគាត់ដកអាវុធចេញពីយើងអ្នកតស៊ូដែលគាត់ចាត់ទុកថាការតស៊ូទាមទាររបស់យើងព្រួយបារម្ភខ្លាចខ្មែរបាត់បង់4ខែទៅប្រទេសយួនគាត់ថានឹងគឺជាអាវុធរបស់ពួកយើងទៅវិញគណៈពេលដែលខ្លួនគាត់នឹងជាអ្នកបង្ករឿងដែលជាអ្នកបង្កើតបញ្ហានៅទាំងអស់មកឲ្យប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរបាទអញ្ចឹងអ្វីដែលគាត់ដកហើយក្រោយមកគឺកូនរបស់គាត់ហ៊ុនម៉ាណែតបានសារភាពថាដកតែឈ្មោះនេះហើយគម្រោងបន្តធ្វើតដែលទេអ្វីគឺគោលការណ៍ដើមវិញនៅរក្សាតដែលទាំងអស់អញ្ចឹងដកបានប្រយោជន៍ស្អីនៅពេលដែលដាក់ខ្មែរចូលទៅក្នុង CLV គឺភ្ជាប់មកជាមួយក្រុមហ៊ុនដីសម្បត្តិយួនក្រុមហ៊ុនអីណាចូលមកកាប់ឈើមកជីកបំផ្លាញរុករកយករ៉ៃខ្មែរធនធានធំសម្បត្តិកម្មជាតិខ្មែរចេញពីប្រទេសខ្មែរអញ្ចឹងទៅពេលដកទៅវិញត្រូវតែដកអាក្រុមហ៊ុនទាំងអស់នោះចេញទៅវិញមុនត្រូវបញ្ចប់កិច្ចសន្យាទាំងអស់របស់ក្រុមហ៊ុននៅក្នុងមកតាម CLV នឹងមានទាំងដីសម្បត្តិអី99ឆ្នាំនេះដកគាត់នឹងចេញទាំងអស់សិនបាទសូមតែដកពួកនឹងចេញអានឹងឲ្យបានយើងជឿថាជាការដកពិតប្រាកដប៉ុន្តែបើសិនជាដកទៅឈ្មោះដកទៅមាត់ដកទៅនៅលើกระดาษវាអត់ន័យវាអត់ខ្លឹមសារទេគឺរបស់ហ៊ុនតែនេះគឺបោកប្រាស់ប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរយើងតដែលទេបាទនឹងឯងបាទខ្ញុំចូលរូបប៉ុណ្្នឹងចុះបាទអរគុណចាអរគុណលោកដាលេជាការពិតណាស់គឺជាការដែលយើងព្រួយបារម្ភចំពោះការដែលដកនៅលើលោកហ៊ុនសែនដែលមិនមែនជានាយករដ្ឋមន្ត្រីដែលមកស្រាយបំភ្លឺនៅបញ្ហាពយល់ពលរដ្ឋដែលពលរដ្ឋមានការយល់ដឹងទាបពីគម្រោងអភិវឌ្ឍន៍ CLV DTA ហ្នឹងនាយកមន្ត្រីនាយករដ្ឋមន្ត្រីឬក៏មានគណៈកម្មការឬក៏ក្រុមមួយដែលត្រូវចាត់ចែងមកនិយាយបញ្យលដល់ពលរដ្ឋឲ្យយល់ដឹងពីការដែលនិយាយថាការអភិវឌ្ឍនឹងតើចំណេញអ្វីដល់កម្ពុជាធ្វើឲ្យប្រជាពលរដ្ឋនឹងគាត់មានការជឿជាក់មានការទុកចិត្តយល់ដឹងអស់ក្តីបារម្ភមិនមែនការនិយាយ
ការព្រួយបារម្ភការបញ្ចេញមតិនៅទៅនឹងទៅជាចាត់ទុកថាជាក្រុមប្រឆាំងទៅចាត់ទុកថាជាក្រុមញុះញង់មតិផ្ទុយនឹងគឺជាការដែលឆ្លុះបញ្ចាំងឲ្យរដ្ឋាភិបាលក៏ដូចជាស្ថាប័នរដ្ឋនីមួយៗហ្នឹងយកទៅបង្ហាញស្រ័យបំភ្លឺនៅចំណងរបស់ប្រជាពលរដ្ឋក៏ដូចជាមហាជនដែលមិនទាន់យល់ដឹងនៅគម្រោង CLV ហ្នឹងអញ្ចឹងលោកហ៊ុនសែនគាត់ចេញមកជំនួសនិយាយផ្សាយបោកប្រាស់អានឹងយើងមើលទៅគឺជាបៃលុកបៃលគ្រាន់តែបោកប្រាស់ពលរដ្ឋថាគាត់ដកហើយដែលឃើញពលរដ្ឋមានការទៀមទាលើទូទាំងពិភពលោកហ្នឹងគាត់ធ្វើឲ្យតែតិចស្ថានភាពមួយផ្លែនអានឹងវាជារឿងដែលมันគួរថ្នាក់ដឹកនាំមកធ្វើបែបហ្នឹងទេហើយចេញក្រដាស់មួយសន្លឹកនៅពេលយប់នៅពេលរាត្រីទៀតវាមិនសមដែលជាកិច្ចការងាររបស់រដ្ឋបាលធ្វើនៅពេលរាត្រីអញ្ចឹងទេរឿងហ្នឹងយើងឃើញថាវាអត់សមវាអត់សមចាវាអត់សមអញ្ចឹងហើយអានឹងហើយដែលយើងតែងតែយកមកជជែកគ្នាហើយសកម្មភាពប្រជាពលរដ្ឋយើងនៅតែចង់ឲ្យមានការបញ្ចូលបកស្រាយឲ្យបានក្បោះក្បាយដើម្បីឲ្យអស់ចងល់អស់ការព្រួយបារម្ភព្រោះយើងឃើញហើយថាក្រដាស់មកសន្លឹកប៉ុន្តែធាតពិតប្រជាជនក្រមវិនិយោគរបស់យោធារបស់កងទ័ពវៀតណាមរបស់ក្រុមហ៊ុនវៀតណាមកំចប់នៅលើទឹកដីខ្មែរចំការកៅស៊ូអ្វីអ្វីព្រៃភ្នំរ៉ែព្រៃឈើអីហ្នឹងគឺមានការបាត់បង់មានការខាតបង់មានការដណ្ដើមការងាររបស់ពលរដ្ឋដែលរស់នៅក្នុងខេត្ត4ហ្នឹងដូចជាកចេះស្ទឹងត្រែងមណ្ឌលគិរីរតនគិរីហ្នឹងអញ្ចឹងប្រជាពលរដ្ឋដែលនៅទីនោះគឺគាត់បានផ្ដល់ព័ត៌មានឲ្យមកយើងសម្លេងហ្នឹងយើងបានទទួលពីគាត់អញ្ចឹងហើយធ្វើឲ្យយើងហ្នឹងត្រូវតែមានការនិយាយទៅពីនេះវិញដោយសារនៅខាងក្នុងมันអាចមានការបញ្ចេញនៅសម្លេងបាននឹងការនិយាយបានអញ្ចឹងហើយទើបខ្មែរនៅក្រៅប្រទេសត្រូវតែនិយាយរឿងហ្នឹងដើម្បីឲ្យរដ្ឋាភិបាលមានការបកស្រាយនិងធ្វើកិច្ចការដើម្បីឲ្យមានការជឿជាក់មួយឲ្យសមស្របដែលយើងអាចទទួលយកបានអញ្ចឹងខ្ញុំសូមសួរទៅលោកវណ្ណឿនចាលោកវណ្ណឿនមានការយល់ឃើញយ៉ាងណាដែរចំពោះការដែលរដ្ឋាភិបាលថាដកគម្រោង CLV DTA ហ្នឹងប៉ុន្តែនៅតែអនុវត្តអញ្ចឹងតើវាមានហានិភ័យបែបណាខ្លះចំពោះប្រទេសជាតិក៏ដូចជាអនាគតសម្រាប់ទៅថ្ងៃមុខរបស់ពលរដ្ឋយើងចាបាទជាបឋមខ្ញុំសូមជម្រាបសួរទៅបងបងដែលជាវាគ្មិនបងអ៊ុយដាឡេដូចជាបងលីមៃហុងហើយផងដែរជំរាបសួរទៅកាន់បងស្រីម៉ូរីបូរ៉ាហើយផងដែរជំរាបសួរទៅកាន់បងប្អូនដែលកំពុងតែតាមដានទស្សនាពេកត្រូវការរបស់លោកប្រធានសំរងស៊ីផងដែរចំពោះខ្ញុំដែលជាយុវជនមួយរូបនៅក្នុងប្រទេសកូរ៉េនេះខ្ញុំយល់ឃើញថាអ្វីដែលលោកហ៊ុនសែនគាត់បានប្រកាសនៅក្នុងមែនទែនទៅមិនមែនជាផ្លូវការទេគ្រាន់តែជាសំណេរនៅលើ Facebook របស់គាត់តែប៉ុណ្ណោះហើយសំណេរនោះគឺយើងយល់ថាជាសំណេរមិនផ្លូវការទេតែជាហេតុដែលធ្វើឲ្យយើងទាំងអស់គ្នាដែលជាពលរដ្ឋខ្មែរទាំងក្នុងនិងក្រៅប្រទេសគឺយើងមិនយល់ស្របទៅនឹងអ្វីដែលជាសំណេរខ្លីរបស់លោកហ៊ុនសែនគ្រាន់តែជាការនិយាយភូតផលវិជាបរដ្ឋថាដកនោះទេអ្វីដែលដកត្រឹមត្រូវនោះគឺត្រូវតែមានឆ្លងកាត់តាមទៅច្បាប់តែពីព្រោះថាពេលដែលរដ្ឋាភិបាលបានបង្កើតនៅគម្រោង CLV DTA នេះគឺមានការរួមបញ្ចូលរវាង3ប្រទេសគឺកម្ពុជាឡាវដូចជាវៀតណាមហើយផងដែរគឺមានការឆ្លងកាត់សភាដែលត្រូវអនុម័តអំពីការនេះហើយបើសិនបើជាអ្វីដែលលោកហ៊ុនសែនគាត់គ្រាន់តែជាការប្រកាសនៅលើបណ្ដាញសង្គមសំណេរខ្លីប៉ុណ្ណោះថាដកនោះយើងមិនអាចយកជាការបានទេពីព្រោះថាអ្វីដែលជាផ្លូវការគឺត្រូវតែឆ្លងកាត់តាមប្រព័ន្ធច្បាប់ឲ្យបានត្រឹមត្រូវគឺដូចស្មានលើកឡើងខាងដើមអញ្ចឹងគឺឆ្លងកាត់សភាអនុម័តរួចរាល់ហើយបានបញ្ជូននៅឯកសារនេះថ្វាយទៅព្រះមហាក្សត្រដើម្បីឡាយប្រោះលេខាដើម្បីឲ្យលោកឡាយប្រោះលេខាយល់ព្រមអំពីថាតើគម្រោងនេះត្រូវបានបញ្ចប់ជាស្ថានភាពយ៉ាងណាប៉ុន្តែជាក់ស្ដែងនៅក្នុងអ្វីដំណើរការដែលលោកហ៊ុនសែនបានប្រកាសនៅលើបណ្ដាញសង្គមឬជាផេកផ្លូវការរបស់លោកផងដែរនោះគឺខ្ញុំគិតថាជារឿងដែលបោកប្រាស់ប្រជាពលរដ្ឋព
ូតពោគ្រាន់តែជាការដែលឲ្យពជាពលរដ្ឋដែលកំពុងតែតវ៉ានៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាក្តីសំទុះកម្ពុជាយើងក៏មិនអាចតវ៉ាបានទេពីព្រោះថាបើសិនជាតវ៉ាគេចាប់ចងគេធ្វើទុកបុកម្នេញហើយត្រូវជាប់ពន្ធនាគារជាដើមប៉ុន្តែជាពិសេសនៅបណ្ដាប្រទេសនៅក្នុងប្រទេសកូរ៉េជប៉ុនអាមេរិកកាណាដាឬជាលើកភពលោកទាំងអស់កំពុងតែមានការតវ៉ាឲ្យមានការដកគម្រោង CLVDTA នេះហើយផងដែរយើងឃើញថានៅក្នុងប្រទេសដែលឈានមុខគេនោះដែលធ្វើបាតកម្មប្រឆាំងនឹងគម្រោង CLVDTA នេះប្រទេសកូរ៉េបានយុវជនឬជាប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរនៅប្រទេសកូរ៉េនេះមានការងើបឡើងបាទទូទាំងប្រទេសកូរ៉េដែលចំនួនអ្នកចូលរួមគឺរាប់ម៉ឺននាក់បើតាមយើងដឹងបាទបាតកម្មលើកទី1គឺប្រមាណជាង30,000នាក់ឯណោះហើយទាំងនេះហើយដែលតែធ្វើឲ្យលោកហ៊ុនសែនក៏ដូចជាមេដឹកនាំនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាយល់ថាប្រជាពលរដ្ឋកំពុងតែមានការផ្ទុះកំហឹងទៅរឿងបូរណភាពទឹកដីតែរឿងដែលប្រជាពលរដ្ឋវៀតណាមដែលចូលមកប្រទេសកម្ពុជាហើយការរស់នៅដោយមិនស្របច្បាប់នោះគឺគ្រប់ទីកន្លែងទាំងអស់មិនថាខេត្តក្រុងណាដែលនៅប្រទេសកម្ពុជានោះគឺមានប្រជាជនវៀតណាមរស់នៅគ្រប់ទីកន្លែងផងដែរអញ្ចឹងហើយបានជាខ្ញុំយល់ថាអ្វីដែលរដ្ឋាភិបាលថាដាក់ដកគម្រោងនេះដកគម្រោង CLV ចេញពីគម្រោងនេះខ្ញុំគិតថាជាការដែលនិយាយព្រមជាការពុតផលវិជាប្រដ្ឋតែប៉ុណ្ណោះហើយបើសិនជាគម្រោងនេះមិនដកចេញពីគម្រោងប្រទេសទាំង3នេះទេនឹងអាចធ្វើឲ្យប្រទេសកម្ពុជាឈានទៅដល់ការបាត់បង់នៅបូរណភាពទឹកដីហើយខេត្តមួយចំនួនគឺត្រូវបានឈ្លានពានពីសំណាក់ប្រទេសជិតខាងគឺវៀតណាមនេះផងដែរបាទសូមប៉ុណ្ណឹងសិនចាអរគុណលោកអនឿនចានឹងឲ្យយើងបានព្រួយបារម្ភហើយក៏ដូចជាការរបៀបធ្វើការនៃលោកហ៊ុនសែនដែលបានមិនបាននៅពេលដែលចុះសិទ្ធិសញ្ញាកិច្ចព្រមព្រៀងហ្នឹងគឺតាមរយៈនៃព្រះតាមរយៈនៃរដ្ឋធម្មនុញ្ញតាមសភាតាមស្ដេចបង្គាប់ប្រហោះលេខាហត្ថលេខាជាដើមអញ្ចឹងហើយក៏មានភាគីវៀតណាមបានទទួលដឹងលឺអីចឹងឯកភាពតែឥឡូវហ្នឹងក៏អត់ទាន់បានទទួលឯកភាពនៅគម្រោងហ្នឹងទេអញ្ចឹងអ្វីដែលយើងបារម្ភហ្នឹងគឺការបាត់បង់មរណភាពទឹកដីហើយការបាត់បង់នៃប្រយោជន៍របស់ប្រជាពលរដ្ឋដែលរស់នៅតំបន់ហ្នឹងដែលយើងមានធនធានធម្មជាតិល្អជាច្រើនដែលត្រូវគេមកវិនិយោគយកទៅជាផលចំណេញកេងប្រយោជន៍ពីខ្មែរយើងគឺខ្មែរយើងមានការខាតបង់អ្វីដែលយើងបារម្ភហ្នឹងគឺហានិភ័យសម្រាប់ទៅថ្ងៃអនាគតគឺការបាត់បង់ទឹកដីការបាត់បង់នៃធនធានធម្មជាតិរ៉ែប្រៃភ្នំអីរបស់យើងជាដើមអញ្ចឹងហើយអ្វីដែលយើងប្រឈមនឹងហានិភ័យហ្នឹងគឺយើងធ្លាប់មានបទពិសោធន៍មានគំរូមកច្រើនមកតហើយអញ្ចឹងយើងអត់ចង់ឲ្យក្រមលេសនៃការអភិវឌ្ឍនឹងទៅជាការបាត់បង់នៃទឹកដីសម្រាប់ទៅជំនាន់យើងនិងសម្រាប់ទៅថ្ងៃអនាគតយើងទេចា៎ដូច្នេះអញ្ចឹងលោកលីមេងអស់ចា៎លីមីងហុងច្រឡំហ្នឹងហើយសុំទោសមកដូចគ្នាឈ្មោះស្តៀងគ្នាទៅដល់ពេលអញ្ចឹងសូម្បីតែការធ្វើស្លាយហ្នឹងក៏ចេញលីមេងមកតាមពិតគឺលោកលីមេងហុងចាឈ្មោះគាត់ចាស្តៀងគ្នាអញ្ចឹងបងប្អូនយើងច្រឡំច្រើនមែនទែនមិនមែនតែអ្នកតិចតួចទេច្រឡំចាសលេងក៏ដូចគ្នាទៀតបើស្ដាប់មកបើនិយាយតែសលេងយើងអត់បានមើលមុខថាលីមេងបាទហើយនិយាយចាហ្នឹងហើយដូចកូនភ្លោះហ្មងចាហ្នឹងហើយអញ្ចឹងយើងក្នុងនាមយើងជាប្រជាពលរដ្ឋនៅបណ្ដាប្រទេសផ្សេងៗយើងនៅតែធ្វើសកម្មភាពយើងនៅតែធ្វើការទាមទារឲ្យរឿង CLV ហ្នឹងឲ្យមានផ្លែផ្កាល្អសម្រាប់ចេញជាលទ្ធផលមួយដែលយើងទទួលយកបានហើយការពារនៅទឹកដីរបស់យើងបានពិតប្រាកដដូច្នេះទឹកយើងនៅតែជជែកនៅតែនិយាយនៅតែតស៊ូទាមទារធ្វើបាតកម្មធ្វើអីនៅរហូតដដែលហើយមានបងប្អូនដែលគ្រប់គ្រងការដកការ
đã CLV nâng chạm ở trình luôn được không bật tên nâng cứ quạt miên cùng nghiệp quạt miên ở sầm biển dương đằng trắng ở dương mình ai tới bắt tôi phụ quạt bàn tay hay ở nẹt đại tay ra để giới thả phụ dương bàn lăng tại cào sọc hay mình chỗ sọc mau chà ở một lúc phê Marie quạt phải chi phải hai chi internet quạt miên phải hà ban ơi, mình chẳng tất nhóm của sông và to bị bong Morimura bản tính nhá, bờ bong ở đây nó ôn và nươn và dương nâng miên cầm ruống thư vừa bàn tạc cám này bong ở đây nó vào tình tạm đi xì và dương thư ngày sáu tháng một đấy tiềm tía ao đó cầm ruống CLV DTA ní chia ra thà phô và hai ai bệnh chọc nơi ca bà xong tôi bong ly mày không ăn được xong lấy bong bong chị bảo bảo mốt bà chân tỏ mày không ok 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 miền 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 phanh hà gia rừng một xong mà chia sẻ bà ແລະយើងក៏សូមយើងបានបាត់កតបាទបន្តធ្វើបាតកម្មដើម្បីទៀមទីឲ្យដកលែងអ្នកទោសនយោបាយអ្នកទោសសង្គមឲ្យមានសិទ្ធិសេរីភាពឡើងវិញបាទកុំធ្វើបន់ប្រឡែងចាប់មកវោតែចាប់បាទចាប់មនុស្សរាប់រយនាក់ក្នុងគុកដោតអយុត្តិធម៌បាទជីវិតចាប់កុំយកជីវិតចាប់មកប្រៀបធៀបនឹងសិទ្ធិសេរីភាពរបស់មនុស្សបាទជាពិសេសអ្នកដែលស្រឡាញ់លទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យ វាមិនដូចទេគំធ្វើជាលក្ខណៈវាហៅថាសំដែងលោកហ៊ុនសែនគាត់ចូលចិត្តសំដែងចូលចិត្តសំដែងដើម្បីឲ្យប្រជាជនមើលដើម្បីឲ្យអន្តរជាតិមើលថាគាត់ហ្នឹងជាអ្នកធ្វើបន់ប៉ុន្តែគាត់លោកហ៊ុនសែនគឺជាមនុស្សដែលបន់ក៏ធ្វើឈឺក៏កាប់មនុស្សក៏សម្លាប់ចាប់ដាក់គុកថែមណាបងដល់ទេបាទបាទហើយអញ្ចឹងខ្ញុំសុំចូលដល់អាចំណងជើងយើងថា តើការដក CLV DTA នឹងមានហើយនឹងការបន្តអនុវត្តCLV DTA នឹងវាមានផលចំណេញនិងផលប៉ះពាល់អ្វីខ្លះឥឡូវយើងនិយាយតែពីការដកCLV ចេញពីតំបន់ត្រីកោនោះវាចំណេញណាបងរីមូរ៉ានិងបងដលេទី1គឺយើងចំណេញទឹកដីរបស់យើងតែ4ខែយើងប្រកាសថាចំណេញបាទ យើងគាត់ទៅយើងទទួលបានឡើងវិញយើងរក្សាបានយើងរក្សាបូរណភាពទឹកដីយើងបានហើយដល់ពេលបងប្អូនមួយចំនួនថាអីពួកអ្នកនៅក្រៅនិយាយបានលៀបពណ៌និយាយញុះញង់សូមបងប្អូនពិនិត្យឡើងវិញគ្រាន់តែទឹកដីរតនគិរីមួយណាបងដល់ឡេមណ្ឌលគិរីលោកហ៊ុនសែនគាត់បាននិយាយខ្លួនគាត់ហើយមួយឆ្នាំគ្រាន់តែមួយឆ្នាំចម្រាញ់មាសបានដល់7តោនបាទហើយសួរថា7តោនមាសយើងមិនបាច់ចាំនិយាយដល់កាចេះមិនបាច់ចាំនិយាយដល់ស្ទឹងទេ ហើយនឹងមិនបាច់ចាំនិយាយដល់រតនគិរីទេគ្រាន់តែមួយឆ្នាំ7 8តោនមាសនឹងចិញ្ចឹមជាពលរដ្ឋនៅក្នុង4ខែនឹងយ៉ាងបោបោហើយយ៉ាងហឺហាបាទហើយចុះនៅអរិយគុំចង់បាទកាត់ឈើខុសច្បាប់ទៀតបាទកាត់ឈើខុសច្បាប់ទៀតនោះបងរលេបាទបាទគ្រាន់តែសម្បត្តិធម្មជាតិបាទព្រៃឈើ ឈើស្រុកខ្មែរឈើសិតតែឈើលំដាប់លេខ1ណាបងដលេមានទាំងបេងមានទាងកោះមានរៀងនួនមានចឹកត្រញូងអីហ្នឹងសិតតែឈើលំដាប់បាទឈើលំដាប់មានឃៀងបច្ចុប្បន្ននេះតម្លៃមាសក្នុង1គីឡូក្រាមគឺតម្លៃ 8,000 ដុល្លារបាទមាស1គីឡូតម្លៃ 85,000 ដុល្លារហើយបើយើងគុណ côn mà bón mà tàu nữa đấy để mình khi ngược lại dân dân bảy mươi trăm bón côn đang mà tàu đấy còn đồng bia mà tàu nó kịch chiến tập trả nó ba phần ba rồi bốn được là thà chấm chuyên chấm đó chưa rồi hôm nay tôi đang một tí nữa hồi miền bia anh ấy đã phía phía xa hôm nay cha bộ rang bắt tay nhà bà đại côn cha người tham miền cái miền miền ọt cả đạc chó này nên hay cứ chia chở rắc cứ chia mà chia trong bọc mày đồng lòng gì và to thì chấp vào nó cùng
Mình khiến bà cho thiết chứ ạ. Nhưng còn bà chị ông bị tùm lấy như thế mà. Bạn bạn bồn. Ai lớn dương cực mơ quả là mìa. Bà quả là mìa mà chứ nắm bà mô rì mà ra. Trên châm bà chia chôn dương bà chăn ta tu tiên bà tết ấy. Quả là ta buôn khách nâng. Trên châm vàng hư ha. Bà ạ bì bọt vàng hư ha. Hay cho nơi thơ mò mạp khai bà chạy. Đã đặt từ chân nè. Đập tới chân là khôi khớ quả là đập tới chân nó ôn mà nước thì chìm xếp ôn môi đề dây thang này dây liệp qua này dây cỏ họ nắng á ôn miệng ban từ mưa tí hay ôn miệng ban từ đâu đấy tất đây mình đôi kri khi nhầm tới cho nơi nâng và nhầm cho tới riêng nơi nâng vì đây dương riêng cho ông ra chân là không ngừng cắn nó vòng rồi lấy chơ và chơ tầng ao tầng ao nhóm áo bắt chôm này nó bảo mô rìm ra nhóm áo bắt chôm này đập lên mà đập chào lên ấy xu thật đây nó bỏ đây bỏ nạ kế đây bỏ hôn mà nay kì vậy đây bỏ hôn mà nay mà hay chơ tầng áo đập chào à nó à chơ ở thở bắn á bảo là lấy ấy xu thật đi bằng pha chứ bằng pha thôn thiên thôi mà chết đi thì nhóm bảo rong tim môi tiết á ở bảo bằng nước hay bảo mô rìm ra xả mót chơ dương sở mót chơi nâng đôi gri bong ôn nè đại tân đôi gri nâng cứ ọt ọt khu tí đại vì cái này sở mót chơi nâng tê sở phiếp sát bên tên tại nhóm khai tạp bếp dương mình đọa cầm ruông nâng á sở mót chơi nâng nâng khai tạp chia viên sạch mà vì nâng ai khai tạp chia viên sạch dương mưa ta khối dây mai bích nâng tư khối dây mai bích nâng dương mưa tức bây chơi ngưỡng ngất mà ngưỡng ngất mà mưa khơi ba đi ta ở lâu mưa tới khơi sạch đồng mỏ anh ấy biết chỉ ca bất mà vì chỉ ca bất nắng dân thì dây tha con tài chia cả lãi môi để dân vậy là bị chồng mất túi môi để bị kho chồng nành làm ra bài bong âu này chìm xe bong âu này thì dây tha buộc nhâm thì dây bồng lơ bà thì dây bồng lơ hết ấy bọn nhâm thì dây tài môi môi chồng nách túi để mấy trăm thì dây ở thông để lấy con này môi chồng nách túi cho nó quan tài mít ạ vì vuốt hay xua tha một man nam hay sai sập nam chieng hay mình ti pe la riên pleur canal nơi mình đôi kri ắt miền lo bờ sao tí bà pleur co mình lo bờ sao đằng à pleur đại miền pleur lung đại dương tây nó cứ sao đại pleur đập chư trên nhở pleur đập chư à chu nó co chu pleur thôm thôm nó cứ cái lại nè đại miền đây o luôn nè thôm nó rọp rồi hạt ta nó bàn miền phơi đó, về đây tới phơi tới khung bị chia phôi rót, cứ miền tây mà phơi mà tàu ấy, và ấy mà tàu nó sẽ tại mà tàu đây, nhà mà tàu ở miền phèn đi, nhầm chỉ từ nó chỉ chọc về sự cả cảm lần, ấy đang chân tới xua tha, ta ăn thì quát chẳng mất sai sập năm hai nữa, mà ấy uất tha miền cẩm nước ăn thì quát, ấy cẩm ruộng ăn thì quát đi tăng bị cay cẩm buôn máu đại con thì dễ tha ăn thì quát tăng bị cay cẩm buôn máu một hai năm chia hai nữa. Sư tha ta miên phòng bởi giáo ấy đó bị chia phô rốt ấy ọt miên khơi miên phòng bởi giáo ấy tầng ọt cái ta bị phòng bởi giáo đó cọng cổ xa quát đó bạc vụ quát đại bảo quân quán ta em 300 thư ấy thì bóng phá ổn ổn khí quán ta lụa nia là ca bó sẩm đạch nâng á lụa nia là ca bó sẩm đạch nâng tình châm bị chia chôn bán xăng tu tèm bởi thế hả mà tình châm bị chia chôn bán tu tèm bởi thế hích cho chia sẻ sầm đánh cấu là sầm đánh bò bò để khi em hai thằng sầm đánh bò bò sầm đánh bò bò tăng đặc biệt đào mà cào mao phim tha sầm đánh bò bò đó hai tay ban như vậy chẳng phải chia bò rót tầng mưu nâng rong kêu hậu bò khác nâng mình miên ca hậu bò đời xa ca bị bọt nâng đời xa ca bị bọt chia tầng óng nâng và khi em mình hiện tha ca bị bọt nâng biệt thua ấy ấy kháng phải đại còn tha chia ទី1អភិវឌ្ឍកលែងណាដេញពជាពលរដ្ឋចេញពីកលែងហ្នឹងពជាពលរដ្ឋมันអាចធ្វើអ្វីបានมันអាចប្រកបមុខរបរបានឥឡូវនេះពជាពលរដ្ឋកំពុងតែវិវក់បាទអ្នកនៅក្នុងបណ្ដាលតំបន់ត្រីកោនហ្នឹងកំពុងតែវិវក់គ្នាមិនហ៊ាននឹងធ្វើអីឥឡូវឲ្យប្រកបតែស្ទេមកអត់ហ៊ានធ្វើអីឲ្យប្រកបទេស្វាយចន្ទទីมันចំស្វាយចន្ទទីកស៊ូมันចំកស៊ូដាំកសាំងมันចំដាំកសាំងរាល់ថ្ងៃនេះគឺខ្លាចធ្វើទៅគេឈូសចោលទាំងអស់ដល់អញ្ចឹងមានអីជាជនមានការងារអីធ្វើ
miền phong bị giáo dây đại phật thời của mẫu châu màu đời trên này chủng rước đây là o bằng phong sầm rạp ăn bị vọt bớt cứ ăn bị vọt luôn ai thấy ăn bị vọt ở miền đồng la phiệp và ở miền đồng la phiệp mình men ăn bị vọt tại muộn đọc về đó đọc tại khuôn ấy đọc sẽ nhảy tại khuôn ấy thì xưa than lúc không sai mùi tổng mùi vô khuôn được quẹn và quẹn quẹn từng dụ đoàn trái anh dụ đoàn trái chạm ai đã đập cho mốt đi chẳng ọt miên kết thang khuôn ấy đứng thử thua ấy ác đồng bọt ấy đứng ai bà có đi chạm đã đập cho mốt đá về để đập ai quam thổ đó về đập ai đó còn ai quam thổ ọt quam thổ đó anh ấy cái hai thai thì dụ đoạn trái đất cho mốt nát bóng mô rinh mà ra và xong phần năng dân ở con chớ mô chà ở con lô li mấy hồng chà đại bà nó miền mà tệ dụ bó có đôi chị chô mò chị chê ở địa dương bà nó đấng xa bói bóng bồn bờ sân chị đọ cùng rồn nâng hay dô khát buôn nâng mọ ạn ở phì vọt khuôn ấy cư dương bàn ao dương tin bởi dõi bàn tràn màu bì ở buôn khát nâng khăn mình tên bởi chia bố đoạn nâng đọng bàn nâng quát trợ bàn ở ở bà rong bì kà bắt bóng đầy xe chồng ca prey phânung bà quát được lưu lì mây hông bàn được làng chân sầm mọt chờ nhóm thu lọc bàn ở tờ đái chàng này làng ở làng lưu nhóm phân lịch mốc nông này làng tới cứ mơ móc mơ móc bài khang ở ní máu cứ khơi sát mình tên cứ mơ tới cứ prey chờ vô làm các đôi sầm mọt chẳng mơ tới bùa kêu đôi sầm mọt chẳng bàn kỳ đại chứ mô ta sầm mọt chờ bùa ấy sắp prey chờ mơ tới cứ sát mình tên ở nhóm thu lọc tư ở khăn ông ở bài khang ca nâng cứ chết tương tay mình đô cười đi ở prom đài ở Việt Nam Lào chà nhóm thu lọc đà nơi dọc mai em thọ đa ở địa p mà khai chi lan tới cứ nhóm ta nơi cột đồng bon đó á ở bên ta nhóm ta tăng bị đọc chín năm môn đừng mẹ lời đừng tiền chắc đọc bên nhóm sầm mai tha ở khnông sầm mai để đập nom đọc chín năm cày tiền đài ở cầm cả thì vót cầm bị son đập phi cầm ở đây xong bị tiền trả xong bị tiền ai cầm hôn đi cầm hôn nô bên ta thiết bị bóng bồn mới từ tam bớt ca cho con công tra này cả về bộ này cả đó đấy xong mà tiền ở cầm hôn thì mui mũi về tay thì biến cả cho cách xong thì già mũi cứ ao ca nghĩa tư bây giờ bọn không ai nơi đầm bon nơi mua được than nơi ở chưa mà cha ở khai nơi này nữa rồi luôn nơi ở đầm bon đứng tuổi cứ kê ở miền cô ca mũi đầm bay ao bây giờ bọn không ai miền ca nghĩa thở vận tải thiết bật bây giờ bọn không ai đến nơi nông khai mình đôi kia đi đâu tận nạn kia đi sự chơi từng trai nó cứ quạt bàn để chơi mà tháng quạt ở bàn ở từ tu nơi ca nghi từng ở đây từng ở nâng tỷ cầm hôn đai từ tu đây xong từ tiên đại châu mà áp vượt nơi nông ở đây đầm bàn từng ở nâng cứ sát từ cầm hôn đai ở bờ ở Việt Nam đại Việt Nam ban prapra tôn đo ở phần an liên nên chúng tôi tự lấy dòng lịch bạc đấy để ngày muốn khi ông chơi chơi chúng tôi được ôm sầm án bay quạt cầm bờ rồi liên đó là chà bay pon bấm pơ rồi liền đồ lá cứ miên tai nơi lơi chmô cờ đá lối bấm tai ca mà co ca chầm nai đại kê pra thôn thiên một lúc kê kê pra bơ chia bọt kê vô bơ chia chôn kê máu chà bằng cát côn bằng cát chao cru sa ao té ao đây sờ bài nơi tới cứ kê nơi lơ ở tức đây được bao nhiêu lần ở chầm nai lơ tại tức lối thái tràn sờ rạp cam bơ chia miên chmô tại bài lần bấm tai thiết bớt bơ chia bọt cam bơ chia ở ban tự nơi paul từng ao nâng té bơ chia bọt cam bơ chia tới chầm nã sờ chà tới tới ruột tới thưa ca nơi sọc thay nẹt đại miên thôn thiên nẹt đại còn ba tới bơ chạm té chầm bơ chạm đây tới mau cỏ rê mau chụp pon mau mà lê mọi mà cứ không cứ trời chụp nã sau đó đời xa ở miền một ở miền càng nghỉ còn chẳng thấy cả bị vọt nữa bị ở miền chụp đánh mau cam bị chì hay dương cứ bụi bà rong nơi hàn địa phơi thằng ngày cao tiếp cứ dương bị chôm nữa cả bắt bon tận đây nơi phơi đây bị chia chun từng ăn nằng bị chia chun Việt Nam nên kia mình nơi lơ tận đây đài ở chỉ đây xong bị tiên đài chỉ đây ở bị vọt hay nè để căn cặp đấy nó cứ sạch chai sạch tai bờ thiên vô thi con bờ đắp ở vọt ở bao Việt Nam tiệt chẳng dương đường miền hàn địa phơi tha tát từng ăn nên kia miền cùng lắng toạ bờ bao kia bằng cọng nên nâng sầm rạp ở cà pê phụ kê nâng ọt anh nâng tìm mùi để dừng bảo đảm tìm biết mới tiết cầm nan để bị chia chun bảo kê can tại mà nơi rồi hai kê nâng can là tạ sinh nhiên là ban dừng kê nâng châu sinh triệt dừng rồi dừng đang sắp ai tha can bị chia dừng ấp miên chập ấp ăn tao bảo chập ấp ăn tao bảo vậy ấp tăng răng tê cứ thu được lông mềm tên chừng bôi chập ấp ăn tao bảo vậy nâng bong ôn từng để bong ôn thợ mà nơi bờ tây thay mau cỏ rê mau chập bôn chập đam tha chập ấp ăn tao bảo vậy nơi bờ tây chập bôn bờ tây từng để dừng
tay tại đau mà mình men sruol tê mà nơ sok kê mình men tụ tụ sinh chít mình men tụ tụ tạ sinh ban mình men tụ tụ ca nghi mình men vô bọn vô con mà nơ ban sruol sruol tê tay dương mới cầm bị chơi dương chỉ bảo mình tao bộ với ở Việt Nam mà nơ nó cứ dương miên khơi cứ dương khơi tham miên phep thu rồi luôn mình tên nó không niêm dương chưa mình cha bật tê cứ dương mình quên chất nơ bạn nâng tê đấy cho nên tự dưng vậy dưng mình men rơ ăn bụi xa dưng mình rơ ăn bị chia chun nát đây mình ơi mình đang bị tê dưng tê bị tê nát cả kê miên bị chia chun cướp chả cướp bị tê số bây giờ bị tê chỉ bốn nhóm nơi nó cứ bầm man rồi pi rồi chieng ép mà rồi chieng sình chia đó mà nơi cha mình tên bàn tay cứ bộ kê cướp nơi cô ca nơi chỉ bắt bàn tàu với đường lọ khang mình tên chẳng cam bị chia dưng nó pê đèn nơi kê nâng miên sứt bách nào nó pê đại dưng bách nào nè nãy đã bóc nó, chả cứ cái bóc nó cứ bị chia chun Việt Nam đấy cái mình nơi và co thôi chỉ không ai cho nên cái bóc nó này nè bóc nó ở cái nắp bạn bị chia chun đấy sao cái nắp bạn chỉ bị chia chun ban bật thu bật thôi ca chân châu ca viên để vô đôi chị đây xong bật tiền chả đôi chị cả bị vọt từng ao nắng hay ban kia mình nơi bật tay dương sưu tiền chắc cái bóc nó ở cái nắp bạn bị chia chun chắc dương đây chỉ bị chia bột bật bật cọt dương chỉ không ai bật bật cọt dương admin xử lý dương admin ở ban ở vậy đã chia ở phía trăm trâu muối sầm rạp dưỡng chỉ cho tật thoa muối sầm rạp dưỡng bởi dương mới tới tháp bát tây dưỡng căn nơi được bỏ bị chia tháp bát tây sẽ đây bị hữu bạc tái dương mới tháp bát tây dưỡng miền được bỏ bị chia tháp bát tây sẽ đây bị hữu bạc ớt bởi bị bắt chặt một đong đau chặt đau cùng riêng đau thứ ba bị chia bồ đoạt bấm bật sầm lên ở cần áp bạc xem xem chân dương dương tập bạn nâng dương bạn dễ chân tháp bát tây đại căn được bỏ ấy ở lâu nè bia chiên cho là bỏ cái đại ca ta hỏi đời xa dương dương thả bờ tết đại ca nó bỏ đại cá cứ prà ẩm này bớt cho nó bằng đôi sợi nướng trầm trừ bớt chia bớt khi nên sầm đen không cao bên trên bờ tết không cao bên trên dụng ở bây để dương chọn bàn tìm tía miền để dương đã cao bờ tết miền sầm lên để gì mưa đất không bờ tết ta miền ấy xa po rồi miền trời bật cha chưa lần to bỏ với hồ châu mà thôi chưa một cha sống anh nói đại dương chỉ hai được phơi sầm đập tới ngày nào cốt đôi dương bật bong co tròn đôi dương bật bong cam bớt chia cào anh nói đại dương trời bụi bờ rầm hay ca nghe bao dương bớt chia chun bao dương xong tận trăm mà hạ bay bể rồi nợ đầy miên đây đầy miên tiếc luôn ai ập bàn phong vì hai nếp hơi đầy dương bồi bờ rong đầy dương trăm mình dây đầy dương trăm mà cất đầy trăm là thay bị ba trăm mà đó thế này ập men thay ở bộ dương này dây nướng cứ sập tiền nẹt liệp po sập tiền nẹt ở bờ trang sập tiền nẹt mình vô sập nướng sập tiền nẹt ở sập trơ nẹt đập nón trơ từ vô thay bộ dương này dây nướng cứ chỉ con chỉ cha rồi trơ từ bị cha là na không được phép nâng mình men mò rô rư hay mà tam chập mà tam mò thuộc ba nơi cao bậc tê chọn đàn chân tiệt tê trà nên ở đây đại dương bồi bờ rắm cứ khơi thác ca bồ bòn này ca cướp cùng bờ rót thay bị ba bờ rót bờ dương nước cứ miên phìp bài lộc bờ lo mình tên rồi chứ nói tự dương chọn bản to ca tiêm tiề bờ ấy ca tiêm tiề nữa việc to từ miên sầm lên bây giờ bờ chỉ tràn đôi bây giờ chôn chụp bốn mật thẹn chụp bốn nhóm kiện giấy tha bờ đăng tha nè đăng non rồi bờ này ai lộc hôn san lộc hôn mà này mình lo hái chắc bây giờ chôn này ai nữa bây giờ bờ rót bờ này ai nữa hát ấy hai đây ban này ai mình bằng can sầm lên nâng to suối ban tràn tử bữa ấy cái cất tha mình bên chưa cầm hoa được bao nhiêu đăng non tập ban đăng để cứ chưa cầm hoa được bao nhiêu để po rập cướp rụp để ắt chưa ao để ắt những dây để ắt tiêm tiê để ắt pro tật cắm chấm po bài hà sừng cung chuyện nừng cha cứ cái ắt men khóc thở lộ mình tay thằng ắt nâng tay cái thai dương chỉ po rập bằng cả nữa cha chẳng giọt chẳng ao bạn nâng tay bữa ấy dương chỉ chia po rập môi đai ở cha chỉ bây giờ bộ đoạn môi đại miên snap đại sang cô vợt đỡ cha tăng pi sơ mai miên đại miên ấy mau à lâu nướng dương mơ tử dùng bây để cà pi ở bây để kê đầm nai miên tơ bông miên rai miên prey miên cô ấy hơi hát ấy dương trời cỏ hát ấy dương trời đồng bạc anh chăng bây giờ mình chăng ao kia đưa thai dương nên cứ chưa thu về tự dương tranh mau này dây tự dương tranh mà ao miên cao cài tầm đầu bình chàng chạy chụp bút chụp lại nên chạy nhóm xem chơi riêng chuyện trao đừng tự giới chẳng nhớ nhóm xôm ơi lột ở đá lấy ơi chà lột miền ở vây bẩn thay tia chụp bút hà nịp thơi chụp bút cá bắt bong chụp bút cá khá bong chà đôi chỉ lột bẩn lươn chà nhưng ai chỉ chạy khi nhìn giấy cắt nhóm bàn nhưng ai giấy cắt khi nhìn bàn chà ở bên bà bạ ở ní ấy tế chà cứ nên cứ chơi với tất cả để dương dụng mà chỉ chạy khi nhìn đồng bấy bóng hai thật đào bong bóng mà hai chuôn bà chìa bộ đoạn dương ở miền ca dụng đăng hết bẩn thay mấy ca to su xùm lên nhạc bán tràn tiếp với ca to su xùm lên như vị trí cầm lăng mùi để trên tờ cổ ca plạc đô lò bà sao xùm rạp xùm cung chiếc dương chà nhạc nhóm bởi lý dây ông tì ca đọc trên khai khai rồi bỏ khôn mặt này rồi bỏ khôn xanh mà đón trên ca pi mà đón
ដកចេញនៅពេលដែលឃើញប្រជាពលរដ្ឋមានការតវ៉ាច្រើននៅទូទាំងពិភពលោករហូតដល់ហ៊ុនម៉ាណែតបានហ៊ានឡើងមកបោមកប្រជុំដល់ការតជាជាតិនៅអាហ្វ្រិកថ្មីថ្មីនេះគឺហ៊ុនម៉ាណែតហ៊ានមកទេប្រើតែកូនចៅឲ្យមកជំនួសអាហ្នឹងគឺជាលទ្ធផលនៃការទាមទារឲ្យខ្លាចបាក់មុខទៅលើប្រជាពលរដ្ឋហើយរឿងមួយទៀតគឺអត់មានលុយក្នុងការចំណាយចាយសុខភាពដូចឆ្នាំមុនបាទទៅវិញអញ្ចឹងហើយបានជានឹកឃើញថាអីអាការចំណាយនេះវាដូចជាមិនចំណេញបានមកវិញសោះអញ្ចឹងបានជាសម្រេចចិត្តមិនបញ្ជូនហ៊ុនម៉ាណែតមកនៅពេលដែលហ៊ុនម៉ាណែតមកយើងគេឃើញពួកមន្ត្រីដែលមកនោះមិនស្រួលនោះជិះអាជនហោះជិះអាកៅអីតម្លៃ economy ដោយពួកយើងអាកៅអីធម្មតាណាអញ្ចឹងការចំណាយសម្រាប់ពួកនឹងមកសកលនៅសពតជនហោះខ្ញុំគិតថាអស់តែខ្ទង់ប្រមាណ 3-4 ម៉ឺនដុល្លារទេប៉ុន្តែប្រហ៊ុនម៉ាណែតមកអត់មានក្រោម 10-20 លានទេព្រោះត្រូវម៉ៅជនហោះអូតែលបាទជួលកប៉ាល់ហោះអូតែលមកអញ្ចឹងអធិបតីជាតិចាយបំផ្លាញខ្ជះខ្ជាយហ្នឹងគឺខ្លាំងណាស់បើសិនជាហ៊ុនម៉ាណែតមកបាទហើយឥឡូវយើងងាកត្រឡប់ទៅរឿង CLV ដែលថាគេដកចេញនេះនៅពេលដែលហ៊ុនម៉ាណែតគេប្រកាសថាដកតែគម្រោងដកតែឈ្មោះដកតែឈ្មោះទេប៉ុន្តែផែនការអីហ្នឹងគឺនៅតែទាំងអស់អាហ្នឹងសំណួរទី1ដែលយើងឆ្លងគឺថាអញ្ចឹងវាប្រកាសដកហ្នឹងបានប្រយោជន៍ស្អីអាពាក្យថាដកហ្នឹងមានន័យយ៉ាងម៉េចចឹងបាទប្រកាសថាដកខ្លួនចេញមានន័យយ៉ាងម៉េចអាហ្នឹងសំណួរទី1ហើយសំណួរមួយទៀតវាថាបន្តការអភិវឌ្ឍតាមខេត្តទាំង4នៅតែ25ឆ្នាំមកហើយខេត្ត4ហ្នឹងអភិវឌ្ឍស្អីគេខ្លះតើប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរដែលរស់នៅខេត្តទាំង4ហ្នឹងទទួលបានផលប្រយោជន៍អ្វីអំពី CLV ហ្នឹងទទួលបានផលប្រយោជន៍អីខ្លះមានកន្លែងណាអភិវឌ្ឍបាទហើយចំណុចហ្នឹងឯងដែលពូដែលជាមូលហេតុនៃការទាមទារបើសិនជា25ឆ្នាំបន្ទាប់ពីហ៊ុនសែនកាត់ខ្មែរទាំង4ខេត្តហ្នឹងទៅឲ្យយួនណាខ្ញុំនិយាយថាហ៊ុនសែនកាត់ខេត្ត4ហ្នឹងទៅឲ្យយួនណាមិនសម្ដីខ្ញុំទេគឺសម្ដីមសីរតនៈរបស់គណៈបព្វជិជនគេចេញមកទីគៀងគោមនុស្សប្រហែលជាប្រហែល20នាក់មកតបស្វាហ្នឹងគេថាគាំទ្រសូមគាំទ្ររដ្ឋាភិបាលកាត់4ខែទៅឲ្យយុទ្ធទៅឲ្យវៀតណាមណាសម្ដីនេះគឺជាសម្ដីសារភាពរបស់មនុស្សពួកគណៈបព្វជិជនឯងមនុស្សសួររហងៃហ្នឹងវាអីគេងារឡើងងារឯអាដាមណាបាទអញ្ចឹងកុំរលខ្ញុំនិយាយទៅបងលេសុំកាត់តិចក្បត់ជាទាំងស្រុងណាបងក្បត់ជាទាំងស្រុងបាទត្រូវហើយប៉ុន្តែខ្ញុំនិយាយនឹងខ្ញុំការពារកុំឲ្យពួកហ៊ុនសែនដែលកំពុងតែចូលមកឆាឆៅនឹងថាខ្ញុំប្រើភាសានឹងថាគេកាត់4ខែទៅឲ្យវៀតណាមមែនទេអាអាយដាមរតនៈនោះអីស្អីគេឈ្មោះស្អីខ្ញុំអត់ដឹងទេវាចេញមកសារភាពណាវានាំគ្នាមនុស្សមកតបស្វា3-4 20នាក់ហ្នឹងថាគ្រប់ត្ររដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាកាត់ខែ4ទៅឲ្យវៀតណាមវានិយាយច្បាស់មកប៉ុណ្ណឹងណាលើកវលឿនក៏ប្រហែលជាបានមើលដែរវាលើវីដេអូហ្នឹងដែរអញ្ចឹងហើយបាទខ្ញុំថាយីពួកនេះអស់ចាមែនហ្មងហើយ4ខែនិង25ឆ្នាំហ្នឹងអភិវឌ្ឍបានស្អីខ្លះទៅហើយហើយដែលចេញប្រកាសប្រសាបន្តការអភិវឌ្ឍតដែលអភិវឌ្ឍចុះឡើងទៅវាមានតែក្រុមហ៊ុនយួនចូលមករកស៊ីចំណេញពីដីខ្មែរទីវិជាប្រវត្តិខ្មែររីឯខ្មែរយើងអត់មានក្រុមហ៊ុនណាមួយទៅរកស៊ីនៅប្រទេសយួនផងខេត្ត4របស់យួនដែលវាដាក់មកហ្នឹងដាក់មានតែឈ្មោះហ្នឹងបាទមានក្រុមហ៊ុនខ្មែរយើងណាទៅវានិយោគលើដីយួនហ្នឹងអត់មានមកហ្នឹងទោះបីតែកសិករខ្មែរធ្វើស្រែនៅលើដីខ្លួនឯងហ្នឹងក៏វាស្រែថាដីវាដែររឿងហ្នឹងតែដល់ខ្ញុំចង់ទុកឲ្យលោកវណ្ណឿនបន្តចុះចាលោកវណ្ណឿនចាសសូមអញ្ជើញមានអីបន្ថែមពីការនេះចំពោះរឿងប្រធានបទយើងចាស CLV សូមអញ្ជើញបាទសូមអរគុណបងស្រីមូរីបូរ៉ាហើយអរគុណដល់បងអុយដាឡេដែលបងបកស្រីយ៉ាងកោះបាយអំពីតកតងនឹង CLV DTA នេះដែលជាការដកខ្លួននេះគាត់ថាជាការដែលដកខ្លាំងខ្លាយទេដែលលោកហ៊ុនសែនលោកហ៊ុនម៉ាណែតព្យាយាមបំបត្តិព័ត៌មានហើយมันអាចព័ត៌មានដែលបានផ្សាយចេញនេះគឺថាมันអាចទទួលយកបានទេហើយអ្វីដែលខ្ញុំបានត្រាវជ្រាវដូចជាបានស្ដាប់លោកមន្ត្រីផ្សេងៗបានបកស្រាយអំពីរឿង CLV DTA នេះដើម្បីឲ្យយើងត្រូវការពារប្រទេសយើងក៏ដូចជាចាំបាច់យើងត្រូវធ្វើរឿង4យ៉ាងនេះខ្ញុំបានត្រាវជ្រាវបានដកស្រង់ពីលោកបណ្ឌិតមួយចំនួនដែលលោកជាពិសេសលោកបណ្ឌិតកឹមសុខដែលគាត់បាននិយាយពី4ចំណុចដែលយើងត្រូវតែធ្វើជាចាំបាច់នៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាយើងជាពិសេសមេដឹកនាំត្រូវតែអនុវត្តគឺទី1គឺដកខ្លួន CLV DTA នេះជាស្ថាពរមានន័យថា
trừ ăn mặt đòi sập phía hay trừ quay đem hàng sát lại pro lịch há nông ca đài đỏ CLVDTN chi sạp bộ mình đi tha tha ban tàng tha ban và sập phía tàng đem hàng sát từ lúc thì nhận lại pro lịch há làm mình chọn há đọc luôn ít bất chí đọc chí thạp bộ hời. Tại chúng nói tí phí nó cứ chí ca đài xa rơ nâng bình chọc nơi đây xăm bật tiên đằng lai đó bật chí thịt khẳng. Và chúng nói tí phí nó xong khăn bên tên đài dương con thật đọc tài mọt nó mình bên chí rương dô chí ca bán tê từ trời tài miên ca xa rơ ca bình chọc nơi đây xăm bật tiên đằng lai đài mê ca phát phó đọc bật tê dương chí bì xếp bật tê Việt Nam đang đi chọc dương này đại phục vật xác ban gì trang đoan hói bạn thương to lòng này hói từ thực đây Campuchia Crom đại dương bắt vong cứ chia rương mùi đại vì ca sọc xa mình tên đại dương chia chuyên chết khám ái hay dương bất chí mình ca sát đai dàng khai lên chung cố gắng bắt vong từ lưu đây dàng trang phải bụt mà phải mùi khai lên phong đại hay thamay gò có trọt phong đại rương này hói đại thua ơi dương đại chỉ nhẹ sáng chít mít tùm khi dương mì gác phát phá nhạc lăng đại phụ mì gác phát tạc cam tu tiêng bị lộp đại phô rõ khám ai dương đại miên chiêm cho chứ khám ai nó cứ khi nhóm phong đáy nước nông thầy cổ rê ni phong đáy cứ chô rùm nước nông krom bong bong đại chìa gần ạ kàm ca phụ phát tạc cam nó phê khá tiết của dương chùm nay phê vi lia dòng tràn nằm ấy nâng riêng chom ở miên ca phụ phát tạc cam như là chúng ta đang đứng đây ở trong cái vị đây xăm tiền cả sao được đây xăm tiền thì mình tha mình mới tha đối bong đặt lấy bản được làm tha dương đỏ tại mọt từ gọi là đỏ CLV chia từ chỉ cả để client thế sao được từ cho mình chọn từ cùng rung chẳng lại na để thưa cao áp vật từ có xăm tiền từ căn tế Việt Nam để lúc mình đã cam lấy lúc tay tay này dễ vì chúng mình đã đào này hơi này trong làm bón cung phi asan để chỉ rương bôi khô thân ạ mà hoàn lại đầu tiên chìm hay chúng mình đã lúc bị phi nó cứ phơi ao miếng cá bị phi khăng chúng mình cắt đào này hơi để phơi cọt miên kiếp cọt từ cái tam sầm lấp này chẳng hai ban chia rương và tiên chìm này anh đây xong một tiên này anh chỉ rương bôi đào mình tên dương khơi nhầm phí tức đây Crimea đang đây và tế Ukraine để nơi cho Putin không đấy chứ cứ thắp đầm bán Crimea anh chỉ chôn Rusi kia châu làng tràn hôi châu làng tràn là thôi ai dù dù tới tức đây nó anh phải thích chứ tức đây Rusi đã xoay vọt con thế và sân thì dương tức ọc như đại trí bộ rõ khám ái mình to quá mình xa rơm vì rương tức đây xăm và tiến tế của tức đây để nơi cho tức đây để nơi cho nông vật tê chất kháng trở bạc bóng và cứ khai và chết tân trang rõ thân ạ kìm đồ kìm phong này ở chung nơi tị bây nó cứ dương thơ thay rõ thá bị bá và rõ thá bị bá thơ thay ám ảnh vật nơi chú bắp ảnh tàu bảo vệ cứ dàng tăng rằng mình mến thá bật châu là chá đọa thống hay châu chá đọa tội và mình nơi thá bởi xin là dương phơ ca bóng krap nơi chú nông tàu bê mình bán tăng rằng tế cứ bộ rọt Việt Nam cứ chôn bên tật bệnh đầy nhóm đại chia bộ rọt không ai đã luôn nơi nông tật đầy vô sạch và nhóm bảo ổn và phải trên lưu tật đầy sọc của cô của vùng luống cứ cứ chi chôn Việt Nam cứ luôn nơi lừa khu muối bản đại tật nội ảnh ai Việt Nam cứ nơi chán nên tiền mũi tiết nơi rọc nhóm đàm đó cứ rọc còn điên và hàng hai vô sạch đấy nút cứ đồng bóng nó ấy cứ bị chiếc chân Việt Nam rồi nó chán mình tên về được trong cho thông đồng đó thật lên đồng đó cứ về để cho phun Việt Nam mẹ rộng tha cũng nó mẹ rộng được dưới ban tập đọc tới Việt Nam chẳng cả rồi nơi rồi bị bỏ cứ được Việt Nam sang đó chẳng hai ban chia cho bác con to với cái dân trở tay rồi thả ba trở tay ăn vọt dặn tăng răng bằng đài để chúng nó bị buôn được trong trong gì nó cứ đa là thịt chi tập tài làm mình và nhưng khi thả sát đa chứ là bây sát đa lợi thêm chế tập tài lòng bình cứ rõ thật bá tự đọc lên nơi xa mạng chuẩn tàng lai đài to su tệ tôn bạc đi than tệ tôn nâng xung cung tệ tôn ở quay để chế phát bởi dọc thì Campuchia nó cứ rõ thật bá cứ mình trời chạp tròn lục tình hình hay xa mạng chuẩn dụ bài
tiếng lai đài bom rau khoa bị chói từ tây campuchia từ từ đọc lên gọi là miền sài gòn và đánh xa qua miền tiếng lai đài bom rau khoa bị chói đọc tây campuchia anh kriệt đôi chia azizray đôi chia voa đôi chia the cambodia daily hay là voa digital cứ xí xa qua mà anh kriệt em nom nơi qua miền bất tất cả phải chịu bỏ ra nước nông cạn nước nông nông cạn vậy thì chẳng hạn tại buôn chim này hay đại loại thay bà trơ thì đi ở bàn sản phẩm phải chịu bỏ ra khai dương đối với sản phẩm phải chịu chuẩn từ tới đại tại trong sông sông khai lòng bên thì tìm mũi đọt luôn CLVDTA chỉ thả bỏ thì pi cứ từ sau rơi nông cạn bình chọn nơi đây sang một tiền thằng lái đấy chọn là một thị trường khác chịu Việt Nam thì bấy cứ ăn uống nơi cho bác ăn tao vào với ở bàn tăng ra một phần ở tiết bốn cứ nhưng mà lực lá cứ từ và sơ đa là thêm chữ tập tay hay ở miền Nam Hoa nơi sơ sơ đẹp phía bên lên xem là đẹp quân dụ bài group đang nên đi càng dụ bài thêm mà cùng bạn đang sẵn chà ở con nô bản nền chỉ chấm lệnh để bụi dương trọng bán cả đôi chia bởi chia bọt không ai được không bởi tích trọng bán đài ở đây quạt mình ai ở như chị bàn chân quạt tay nhập đam hay quạt quam trô bụi dương nước ra bởi tích khăn mình tên là công tập bàn bụi dương nước ra bởi tích hình dây nắng bộ quạt cứ tha kị bật mọt kị bật xùm đen kị bật này kị bật thì chịu bụi quạt áo hài bụi quạt chăm ta hay à chơi tất cả hay tam kê tì chân á chân ở về bụi dương bàn dây ơi quạt chân chưa đầm nặng ơi quạt chân cứ dương ở bàn bằng pin nơi cả tập bậc cách không niêm chỉ bộ loạt mà nè chủ rùm kịch ngang như ở bậc chết cái đôi chân sang cùng chết bao chương trả lời pe và lia dương chết mà đòi chồ mà đã chiên mình chọn ai bậc dương như dây tài liệu pe mà mau tê bờ lương lứa lứa tịch tụi anh trắng số mà lô lì mình hong chào miền ở vây bản thai có đôi chị ở đám nhà có đôi chia bắt đầu là ăn được xa đồng bay ở không ca to sư bằng hai lời từ đó bị chia bộ đoạn dương ở không niêm chỉ một trang bật tê chà miền có tập cách đường biên tuần tí bài nào khác không đại chà bà ở con bò lấy môn đường sau thì sầm nua bò nó có đi đây sầm sau thì nó ôn tôi muốn này lại quạt thầm anh tha bộ dương nơi khẽng che tài dây mình ban mưa bị khăn bà dương dây đã khéo khăn nông mấy con mình dây ạ nè ôn tôi muốn nhé sao sống hiếp ở chà bà khi nhóm này dây hao vậy nơi khẳng khăn nông hai bộ khi nhóm quạt vừa đây bà mình thầm ta dây hết vừa tiệt tại lúc hôn sai nâng trong bạc bộ bó quán nâng chắc bộ khi nhóm mà bấm bắt sức bụi khéo mình ai nỉ dây mình ai thưa mà hay bao nỉ dây nít bao nỉ dây nó cứ bao nỉ dây chụp nuốt cái nắp bạc chia chốn nỉ dây chụp nuốt lục hôm sáng rứt con nỉ dây khôn ai bà sân chụp bao nỉ dây khôn ai nè chia sẻ mình đứt môi chụp nuốt nó để quạt vào tai nỉ dây này vừa châu con nít sơn nẹt đây mình đứt hay bà châu cảm ơn chụp môi bụi dưới nắng nắp bông để lấy và thắp bụi dương lên nơi khéo thì dây bàn tay thì dây nhu nhung cá bứt bụi dương thưa hai sầm đại con sai tê và đại khôn ai nó khai bắt bông na khai bắt bông tu nịt ti khai bắt bông trộm sầm bắt của quân câu nó bóc luôn mà cá pi ẩm na của quân câu nó luôn đại nẹt na bỏ nào ở cho chị dụ đoàn trái lên sẽ phải giúp làm một cách ở cầu thương dụ đoàn trái bình anh ấy cứ chịu ẩm nát to phu hãy bằng bất sức mình áo kê này dây thì bọn con bị chia bố rát nước không sao khổ anh ta xe ta hướng tha mình quan trô xì ở vị chắc khí đã cốc miền toàn đó lên nhá nó đi hãy bị chia bố rát tầng ơ nó nghe chịu xe nhầm từ chụp bố lộ có mà bê được nhầm hiệp trên màu đó làm rệt nó nhầm chụp bộ lạc nó bị tê thay nó qua tháp bao nỉ dụ đoàn trái rồi có giật than tu không ai nơi thay lóng nữa sợ cam chui bị chia bộ rốt đôi sợ cam tam chắp bộ bọn ai mình đang chia bị chia bộ rốt nơi thay sợ bái chất giang nát bao giật than tu nơi thay nữa chui bị chia bộ rốt không ai chui bộ lạc không ai nơi không bị tê thay lóng á vụ quan mình đang o giang nát hay nhóm xua bên hết chốc bong rư cọp âu nó hiện đại cất tha sạt than tu không ai được tây thay long lắm mà nước thừa cá được có sạt thừa cả quả tha châu tới khơi mà nước đá quan tay các ba sạt các ba cũ nè anh ấy dừng khai một tí chứ nó bong mori mà ra trong trong khỏi dừng khai cha mà chỗ đó nó bong rồi đấy
បាទឆានបាទឆានដាក់ទេផងបាទបាទគាត់ថាមន្ត្រីស្ថានទូតខ្មែរនៅក្នុងប្រទេសថៃឡុងមិនមែនជាមន្ត្រីស្ថានទូតតំណាងឲ្យប្រទេសខ្មែរទេគឺមន្ត្រីស្ថានទូតតំណាងឲ្យគណៈបកព្រោះអីអ្នកដែលនៅខាងគណៈបកប្រជាជនគឺមន្ត្រីស្ថានទូតហ្នឹងអូធ្វើជួយដាច់ក្បាលចៅងាត់ចៅប៉ុន្តែបើអ្នកណាមិនគ្រប់គ្រងគណៈបកប្រជាជនមិនមាននិន្នាការជួយគណៈបកប្រជាជនទេចូលទៅមុខមើលហោះបាទសួរថាតើមន្ត្រីស្ថានទូតអស់ហ្នឹងអស់លោកសំជាមនុស្សទេបាទឬខ្លួនជាមនុស្សឬក៏ក្បាលជាអីគេជាសត្វឬក៏ជាអវ័យឬក៏ជាគ្រាន់តែជាតេឡេមួយសម្រាប់តែគេបញ្ជាទេខ្ញុំសំណោះសំណោកមែនទេណាបងមូរីមរាដែលមន្ត្រីស្ថានទូតតំណាងឲ្យជាតិទាំងមូលមិនខ្វាយខ្វល់ជួយប្រជាពលរដ្ឋនៅក្នុងគ្រាលំបាកគ្រាដែលគ្នាមានអសន្នបាទគឺខ្ញុំជួបទៅគ្នាម្នាក់មានតែទឹកភ្នែកតែពេលដែលគេធ្វើបាបអ្នកខ្លះធ្វើការហើយគេមិនបើកលុយមិនហ៊ាននឹងប្តឹងគេទៀតដីសាឯងហ្នឹងវាធ្វើការនៅចំណាក់ស្រុកនៅប្រទេសគេវាអនុយធម៌មែនទេបងប្អូននៅក្នុងដែលជាពលករនៅក្នុងព្រះរាជាណាចក្រថៃឡុងវាលំបាកពេលដែលនិយាយមកគឺពួកគាត់តាំងតែភ្នែកទេប្រពន្ធកូនខ្ចីកូនអាយុតាំង3 4ឆ្នាំខ្លះកូន2ឆ្នាំដែលគាត់ទៅធ្វើការខ្លះគេចាប់បានជាប់ទាំងគុកបាទជាប់គុកជាមួយនឹងកូនអាយុ2ឆ្នាំនឹងជាប់នៅក្នុងគុកនោះទៀតហើយសួរថាតើវាជាអានោយធម៌ប៉ុណ្ណាហើយឃើញតែអូសម្ដេចមានសមត្ថផលណាស់ដែលបានកាប់ឈើនៅមណ្ឌលគិរីរតនគិរីកញ្ចេះស្ទឹងត្រែងយកលូអាយួនទាំងកង់ទៅនៅទាំងកង់ទៅនៅអាមិនក៏ចេះតែគាំទ្រដែរអាហ្នឹងគេហៅថាគាំទ្រទាំងងឹតជំនុលដូច្នេះអឺខ្ញុំទៅវត្តភ្នំសរៃថ្ងៃមុនផងដល់ឯងមានបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរយើងថាចង់ជួបលោកហ៊ុនម៉ាណែតនៅ DC បាទក៏ចង់ជួបមែនតើដើម្បីគាត់ចង់បញ្ចេញមតិផ្ទាល់ជាមួយលោកហ៊ុនម៉ាណែតមកបាទហើយខ្ញុំក៏សង្ឃឹមថាលោកហ៊ុនម៉ាណែតនឹងគាត់ក៏ហ៊ានឈរបញ្ចេញមតិអង្គុយនិយាយទល់មុខដូចពួកយើងទាំងអស់គ្នាចា៎ការពិតយើងមិនមែនឆ្លោះគ្នាទេយើងមិនមែនប្រឆាំងដាច់ខាតថាប្រឆាំងគិតតែពីប្រឆាំងនោះទេយើងដាក់លើតុកមកនិយាយថាតើអ្វីជាខុសអ្វីជាត្រូវដើម្បីចំណេញដល់ប្រទេសជាតិអត់មានប្រឆាំងថាអេដាច់ខាតលោកហ៊ុនម៉ាណែតត្រូវតែចោះចេញពីតំណែងនាយករដ្ឋមន្ត្រីអត់ទេប៉ុន្តែលោកហ៊ុនម៉ាណែតទេហ៊ានទេក្លាហានទេដែលរៀនបណ្ឌិតនៅអាមេរិកផងបណ្ឌិតនៅអង់គ្លេសផងឬក៏កំសាកដោយកូនមាន់នេះបាទម្នាក់មកដល់ឡេគេហៅគេមិនហៅថានាយករដ្ឋមន្ត្រីដែលមានឥទ្ធិពលដែលក្លាហានគេហៅថានាយករដ្ឋមន្ត្រីកូនមាន់ណាដែលចាំតែជ្រោកក្រុមស្លាប់អើបាទអានេះខ្ញុំមិនថាលោកហ៊ុនម៉ាណែតនឹងជាកូនមាន់ទេប៉ុន្តែគាត់ថាវាសរៀងនោះណាបងដល់ឡេអីជាចង់បញ្ចប់នេះក៏សូមអរគុណពុកម៉ែបងប្អូនទាំងអស់ដែលតាមដានទស្សនានៅ Talk Show របស់យើងទាំងអស់គ្នានេះក៏សូមជួយ Like ជួយ Share បន្តហើយបាតកម្មយើងនៅ DC នេះនៅថ្ងៃទី11 12 13នៅថ្ងៃអាទិត្យក្រោយនេះហើយក៏សូមអញ្ជើញពុកម៉ែបងប្អូននៅសហរដ្ឋអាមេរិកទាំងមូលជាពិសេសបងឬសូមថាពុកម៉ែបងប្អូននៅកាណាដាហ្នឹងក៏មកដែរបាទហើយក៏សូមអរគុណច្រើនទុកជាមុនសូមអញ្ជើញបងរលេបន្តបងសូមអរគុណបាទអរគុណបងប្អូនមីហុងហើយខ្ញុំចូលរួមផ្ដាំផ្ញើទៅគណៈប្រជាជនអ្នកគ្រប់គ្រងអ្នកប្រជាជនម្នាក់ដែលចូលមកខមមិនជាមួយនេះហ្នឹងដែលបងប្អូនលើកឡើងមុនហ្នឹងចង់និយាយថាចេះកុំចំណាយពេលមកជំទាស់នឹងពួកយើងនេះចង់និយាយថាអ្វីដែលពួកយើងធ្វើខ្ញុំចង់ប្រាប់ពួកគាត់ឲ្យដឹងថាអ្វីដែលពួកយើងធ្វើអ្វីដែលពួកយើងមានការព្រួយបារម្ភហ្នឹងគឺព្រួយបារម្ភទៅនឹងអនាគតកូនចៅរបស់គាត់ទេគាត់តែគាត់ចូលមកថាពួកយើងនឹងប្រឆាំងផ្កាប់មុខមកថាអីហ្នឹងអ្វីដែលយើងធ្វើមានព្រួយបារម្ភទៅនឹងអនាគតកូនចៅពួកគាត់ទេខ្ញុំនៅអាមេរិកកូនចៅខ្ញុំអត់មានការព្រួយបារម្ភថាកូនចៅខ្ញុំថ្ងៃក្រោយវាមានវាសនាយ៉ាងណាខ្ញុំអត់ចាំបាច់ព្រួយទេបងអូនបូរ៉ាគាត់នៅជប៉ុនមេងហៀងឯងគាត់មកនេះហើយបងអូនវណ្ណឿនគាត់នៅកូរ៉េអ្វីដែលខ្ញុំព្រួយបារម្ភកូនចៅអនាគតវាសនាកូនចៅគាត់នេះខ្លាចវាខ្លាចទៅជាកាជះយួន
บ่าคลายไปคลายตะกี้จนเจ็บบำราเกในเลือดตักในครูไนนะอันนี้ให้แต่ปุ่ยยืนมีการปลุยบารมให้เข้มจังปรัชญาบ่สังเกตยืนไงกล้าวยืนมีรัฐาภิบาลในการเจนปีมันจับประเทศรัฐาภิบาลในคลายในคลายมันจับตรอกมันจับตรอกนั่นแหละนะให้เข้มจับตรอกคือมันยืนรอดรัฐาภิบาลในคลายมันยืนรอดนะคือประเทศหนึ่งมีการริจมรัฐในดึงโบราณก่อนเยียธาแต่ปุ่นก็สู้ก็ทหารไอ้บางทีประชาชนไอ้ยังมันต่อว่าประชาชนรัฐาภิบาลบ่าเลยซาให้ได้บางจะจนจิตญี่ปุ่นนั่งทูตเตอร์โบราณจังเลยซาแต่วัดคึกฮะประเทศญี่ปุ่นนั่งคือประเทศญี่ปุ่นญี่ปุ่นนั่งมีน้ำหนักคลังเชียงรัฐาภิบาลมีการไอ้ที่ประเทศญี่ปุ่นนะกำห้องเต็งตัวคือในยุโรปไตรเลียอะไรต่างๆเคลียร์อย่างมีตกอยู่ไอ้คลังเชียงรัฐาภิบาลนะบ่าถ้ายังมือประเทศญี่ปุ่นสับไงมหาอำนาจเศรษฐกิจตีปีขึ้นของโลกบ่ามหาอำนาจใจไปเชียร์ตุ่มเลอตุ่มเลอไปนั่นคือญี่ปุ่นได้เชียร์โมกี้บ้านระบอญี่ปุ่นลานญี่ปุ่นต้องซีได้ลานอะไรกินเราตังคุณอภิมจึงขยมจังตลอดทวินทาไปเชียร์ประวัติได้ก้อนมีอำนาจนะได้เบี้ยรัฐบาลคลายกันนั่งไปเชียร์ประวัติคือหนังทั่วประเทศนั้นมีการติดจมร้อนหนังทั่วไอ้ประเทศร้อนนั้นมีการเงินเพื่อมีประกาศสำรวมได้เหมือนจำปัจจัยตื้อทั่วการในประเทศกีดำไปยอมกับกรุงรัสเซียได้กับกอดไอรูนในบางส่วนได้เรื่องสมัยเมื่อท่าบัตรเส้นเชื่อสมปัจจุบันนี้รัฐาภิบาลในสกมายเหมือนเชื่อตะโกนฮ้นนะบอบโอนขังเหมือนเป็นจัดหนึ่งรอดมันได้กระทรวงได้ได้เจาะตื้อรึเปล่าในคลิปจะสมัยในตำบลนาบุยชบ้าจิมียนกาติมเตียชบ้าจิมียนกาต่อว่าเพื่อปฏิกรรมชบ้าจิมียนกาก็ให้รัฐมนตรีนั้นโจขนองรัฐสภาสู้ดังดาวจำไล่มาสู้ตั้งชายมันตั้งดอกกับใบจาวโดยสไปอันนี้คือชี้อำนาจระบอบประชาธิปไตยยังสมัยเมื่อตาสับไงนี่ประชาธิปไตยยังมีอำนาจมีสัตว์ทั่วไปนั่นไงตาประชาธิปไตยชื่อจับเรื่องไอ้มวยเฮียนหรือยี่เด้บ้าเก็บเบาลอยกระมวลเล่นจันนาเบาลอยในหนึ่งมุกปะปันดังให้ตาก็ตะตัวปันสำนองซองเอาไว้คลาปีปีปีปีจนชอบเบานั้นรับเอาเมียนมาคาเซมเกย์รับเอาโรควัดสายปรักนั้นประจุตนาตะไลเกย์เมียนเฟอร์ได้กัดเฟอร์เพราะนั้นเกย์จับตะเล่นจันนาบ่อยดักก็เกย์บำบัดสำนองเรื่องดอยแต่เกย์เฟอร์เรื่องซีเอลวีจังซีเอลวีเกย์ทักเกย์จังสัญญากระดาษมุ้ยปากกาแบบยังทักเกย์ดอให้ก็ให้ปันไตทีมพอดอาการยี่เกี่ยนได้ช่วยแต่ไหนนั่นก่อนเช่นกระดามมาสักมาไปเช่าเยอะนึงโดยที่จับเลนจันนาดักกุ๊กนั่งโยตูอังเลนจันนามวยที่โจกุ๊กตื้อเช่นเบียร์ข่อยแล้วก็ขยมดังได้ไอซีตามไอซีรูสรัวตามแล้วขยมดังไอ้พวกนี้ก่อนจะปูรบนั่นเป็นครอบช่วยจังให้บ้าให้กี่จังคือช่วยระพันดังตื้อให้เนี่ยรองครัวปีกระมวลเลนจันนานั่งลอยบัดบังนักคลาตื้อรอบมือรอบปอนรอบมือรอบซ้ายนั่นละจังได้เลยจะกุจังเต้ให้ดอกไข่บังตะเดียกี้ซองทลายกาประได้กดโยนเลยจะดักระมวลในยานาจังเต้เนื้อปลาต่อชื่อจับจังเต้บ่านี่ให้บรรทัดไกลไกลนั่งส่งโจรวมติดบังเลยบ่าส่งมาเชียร์ใส่ได้ซาไกลนั่งเดือดออกไปส่งโจมันติดนะบ้องเฮาจังบ้องปลาต่อไกลนั่งยมบ้านมาจูบบ่ามาจูบมีมุ้ยในสหรัฐอเมริกาไอ้กับบ้านจูบมีมุ้ยติดกดยมโชว์ทอดอยู่มวยอมโฮวันบ่ากองโฮวันยังกอดอหินโชว์ทอดมวยที่กอดท้ากอดคลายโจศอกวิ่งอัดก้านบ่ากอดคลายโจศอกให้เกียรติเส้นเนี่ยได้โจรวมอยู่มวยกระปะปีจีโจนั้นคือกอดคลายโจศอกอัดก้านให้กอดอหินเหมือนเจงมันเตะที่กอดสกัดหนึ่งยัยอยู่มวยขยมแต่กอดอหินเหมือนเจงมันเตะจีซาที่น่ะที่ขยมท้าโจบองเหมือนอหินเหมือนเจงมันเตะบองคลายโจศอกอัดก้านจังเปรไหลบ้องมันเหมือนเจนมาเตะบ้องมันต่อว่ะเปรไหลบ้องเมียนสก๊อตไฮบ้องโจรถกาวเตี้ยนวะตาวิชื่อจับปันมานะบ้องนั่นเลยโดยพวกยืนขย่มนี่เมียนสก๊อตไฮเตอร์โจเป็นเหมือนกาวนั่นตาพวกขย่มประมาณเนี้ยพวกบ้องเจตางี้ยี่ท่าพวกขย่มต้องไปช่างกับมุกจอนติดเตี้ยเตอร์เนี่ยในนึกคางใครแบบเตะต่างอ๋อเปรไหลแบบเตะเยอะนี่กรองการตรวจตราหรือเต้ากราบหรือบ่ปฏิกิริมวยเซนตีนี่วิอนาคตวิหนังไอเตอร์ฮาวเยอะเหมือนไอติโจลปฏิเยอะมากนี่ตาวิชื่อจับปันมันเป็นนุ่งนะบองปอนหนึ่งออกนี้บองปอนจองตอบ้าก็ปิดบ้าได้บ้าตอนเยอะเนื้อเมียนักกาตอบ้าตอนเยอะเนื้อเมียนักกาใส่ยืมนอมคณีใส่นอมคณีตอบ้ารัวนี่มันแม่เจริญกันนะป้าไปช่างเต้ตักได้ตักอ้อนี่
Nát bông là lấy bông mori mà ra bông nên mình men chia rương cái nắp bạc bạch hang thế mình men chia rương rồi bắt cái nắp bạc phần cua chia tai mày ấy thế rương tắt đây cứ chia rương rồi bắt phải chia chun chia rương rồi bắt mình nuốt chết không ai dương tiền mua tiền không sóc tiền cái sóc đại miên cả tạm một cách đại miên tu là tí pi cầm nào mà làm bay ca pi chia đằng tắt đây bà bông bông môi đại miên sất sợi dây phết nơi bật tê đại miên sất sợi dây phết nỉ dây miên sất sợi dây phết không ca mình chênh bật tê ruột nơi đại sọc đom rôm mình đi hái bông bông mình hiên mình chênh dục bông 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 mình hiên mình chênh bật tê đại khai ra tha bị ba mình ao tới tất cả châu không sọc về đây tít tít tới bông bông lên ban châu không sọc khuôn ai anh đang ban chỉ chú chạm mình tê ban bất chỉ chú chạm bà xong ở cô nói bong là lấy xong chơi to bong chia sẻ bong đấy nhờ tụi ai vận đơn quan bật thay bà của này bà chơi xong chơi được vận đơn bà được sao tại phê lý hà đôi chia và dừng cầm cao được cả hai hay ở cô nói bong đã lấy bong li mình hóng bong sợi mồi của ra phong đá để bạn đo nơi cùng nó chỉ bỏ lo chỉ bị xe mình đo nơi mà đây chiến dịch chống đòn của ông trần đoàn cao chỉ bị xét nhóm phong đài hai nước chung trong miền xa thực căn rothabiba đã đặt nòng đòi lục quân sai lục quân mật nai xung lục thưa với bản kết đã đòn chiến miền tục cùng kết âm bị phá phá giới và tây chiến bỏ dừng mình men quan tài đặt nòng tây quan tài hòm ra nó phá phá giới và tây chiến khang bỏ tê hay bầm ra nơi tại bạc cũng luôn đập nó tê phần tay trời phơi ở vây để chịu pháp và giói đào chịu mình tụt phùng tại những khinh tha bị cha bồ ran lục bồ tha tụt tơ cùng phùng nâu luôn trong bản thân chia lục chia diêm phơi ở vây để chịu pháp và giói đào bị chịu bồ rót khmái lúc kết tình niêm rồi bỏ lục đôi chia công của sao rồi bỏ lục hay nâng công rồi bỏ nó bạc rồi bỏ lục nâng miên cái group sản tràn phần tay tôi thử vinh và lúc nó tập chi diêm tôi tụ bọc mình nên đào crom đam miên mà tệp tuổi nè đài mình miên cùng nước sọ mùi lục chạm tròn khỉ hay bị chi bỏ ra đài mình control cùng rong si lv đây rương ở prechi phu non đây lúc nó tập tay tam chập bỏ ra đã sốt trăng luôn mình nên thắc kết tình yêu bao lâu cứ từ bị chi bỏ ra tu tăng bị phục lục bàn cắt tục nó không bảo vật sa đài tha chi bục cô đài thứ ba là chia sẻ luôn này và tại tôi với lục bài chia chủng quốc chung chiến Việt Nam để luôn tại Campuchia tôi bài chỉ kết thúc ở quay cho tại Campuchia đời tại khu ba phần tái mình miên khơi miên cá chắp tròn tôi tụ bộ mình nên đặt cục đại cho bạn thì phần tái lục bài tây chia dốc phô rọt mai đại con tại miền tụ mà tệ tôi tây chắp tròn đã đặt bầm ráo khoa phải doi sừng cung đôi chia crom bida và thom một chiếc và crom nó bao lục bàn chấp chọn phụ quan đội ayu thọ ở riêng chỉ trang thiết ayu thọ trong tây campuchia này hay để phụ ao phụ rót nước nông ở tây campuchia nước ra ở tây cư miên ca định mình lộ bọn bằng hơi kết âm pi ở tây chiết hay phụ miên ca ngớp to su tu tâm phụ lộ lộ cô tại nhà luôn hay cai prai nơi riêng tại ông làng mình để cho hai chấm số ao rót thập ba rồi bao lộ quân sai lộ quân mình này mình chọn nơi cả tôi tụ bộ mình nên từ lời cầm bạch hàng cầm đại miệng mà tệ tôi hay nhất đại rít quân nó thay bàn luôn hay sập ngay ở rừng mấy mấy những chạp xa phò miên mùi rốt đại lục bàn sơ xe rưỡi phò miên tệ tông nâng chúng nói đại hùng tây Campuchia hay quân là co đại đó vào lê gì mà cầm một bao lục bàn chỉ riêng chạp thì tệ mà lê gì mà tôi tụ bộ mình nên mà cắt tôi không tây Campuchia hay phong đại tụ bà chỉ lục chạp cho nẹt đại sơn lan chiết rít quân nó thay bàn mình nét vận tải mình men mình nét đặt tay tiền cái khai tay cứ nét đặt sản lan chiết bên tập phun nơi tại nước láng từ tiền phục lục tại Korea đây Japan đây America Canada Australia là nước láng phải chăng nâng robot đại ca là phải chăng nâng rước ai dùng thoa sừng cung không này nên chúng xôm ở bóng ôn đài miền xa đây chiết dùng to su chung môi khnì hay bóng ca bàn chỉ cho na chiết dùng từ tiền phục lục trong bảy nâng cao tô từ rừng rước ai dùng thoa mê đặc non đài đại ca hay
Chà. Nên khi ông xuống bà con lô Văn Nương, lô Đà Lệ ơi, lô Lý Bình Hồng cha để bà nói chấm nay về với Lý mở chỗ cho chạy khí nha bị bánh hà CRV DTA dương nâng bằng to cho chạy khí nha bằng to tiết chấm bố rừng nâng hay nơi bà tê chụp bốn dương thơ bà tạc cam nơi tháng ngày tì đọc bàm bốn chả khả đọc nâng hay định nơi gửi đế được lưu tha thơ nơi tháng ngày tì mà phẩy bờ chả cực thuyết cực tì cả lại dương nơi tại thôi ca to sư mà to tiệt dương khơi như tha lộ hôn xa anh khơi sinh tu nơi cao bật tê miền ca ngược khẳng quạt bàn bóng crap nơi không bật tê bàn đời quạt miền ông này quạt quạt thơ bàn tam chật và quạt mền bần tay nơi cao bật tê quạt ai thơ bàn tam chật tê chẳng hãy nhầm xông ai bóng bóng đài miền sức ở chân tay đài miền visa đài miền sinh chiết chà xô mà thơ ca đòi tam này rất là ba cái đôi chia thôi nhạt để tôn tư cái xuống này mùi nó mùi cái đôi chia tư mà chắc sẽ thị sinh nhà này thì còn bà đi bởi dương miễn bắp này sẽ thị sinh nhà thì còn bà đi đã ai chui ca bì này bộ đồ nạp hiệp tự đầy dưỡng bàn thằng ơn nâng nhầm xuống bọn bọn bà nữ đòi còn sẽ là thô biệt bệnh sống đây hay rất thay bị ba lộ hôn sàn tay đã chùm nai bê về lia thôn thiên chế tràn đồng bấy chập đồng bấy cũng chặt sầm lên chúng tôi nơi cao bật tích cả đôi chiếc cực tì cần lại dương dương sạp ai xong bây từ lộ li mê và sân chế lộ chế thôn thiên đã thưa cái ca nơi không bật tích thưa nó bàn là hộ đó kê tam chặt tam thơ tục bộ một nền là hộ lộ phía luôn mà đó cao bật tích ta hơi anh đang vị trí rụp phía bùi bằng hai nhà đó bị phục lộ bạn hơi thả bật tích dương cổng tôn tại đất non tam là biệt nào ta hơi hay xong bây từ lộ dùng bài tập comment mình nhé để nơi mà lấy gì chấm này thuần thiên chấm này dồn hòn ơi mà chập nhưng cứ than lộ hôn sai lộ hôn mà nói trong bằng hai một hận rất ẩm nại nắng đó bộ loại khai cha bộ ấy còn đang tháp bộ loại những slow khai nè dùng bài để khai mà hiền dễ hiền thoát với dương phong khai chưa xong một bàn tai mới bị đau làm nặng ca môi là bị đau ca môi hay bị chia bộ loại chọc khai nên hay cứ chia ẩm nại được bỏ bóng ôn cứ nên được đại bóng ôn là bị đại bóng ôn chọc khai dương ạ miên là vốn dương ở miền núi dương ở miền thôn thiên tập pra đôi cùng đất nẹp đại ca nẹp đại sài nhầm này thì dương miền tập ca lẹ bóng nó về đại bộ đoạn cột tì tì miền ca lẹ bóng miền ca chốc phay khái nâng hai để chia ẩm lại nâng hai để chia ca để dương tìm tìm bàn mà vinh đời dùng từ lư sất được bỏ bộ đoạn để chia mình chặt tì mình chặt ở tận đầy để cho nên dùng sản phẩm thả bóng ôn ở cột tì tì nơi tại mình to ca to su tìm tìa mình đại mình đại ở tận dương khai tận đôi chia tận tì lào để cột cột ở việt nam tì ở bên dương bộ đoạn mà nào cột như hai địa phơi tận dương cứ bạn nâng lại tận dương thừa ca tìm tìa to su hay sản phẩm thả rồi thả bị ba lỗ hôn san lỗ hôn mình nét dùng chất cùng lực dùng bệnh đồn mà sẽ đạp bụi dưỡng đòi pra nơi bệnh đồn địch ní hay dù nơi bị bầm non là ở bỏ dưỡng công dụng bụi dưỡng đã chỉ không ai được ní ở tới chỉ bị liệt bò rồi cái miền ca chọn bộ đồ rùm lông pra bị đại đại dụng mà chạm mà chọn bụi dưỡng ở miền ca rốt bập thập bập hơi ấy nâng hay miền ca khai mà nơi sống bán nâng cư chỉ rụp hiếp mùi đại bị ạc rõ mơ mình tên dưng dương bất chấp mắc bất chấp khang bên tên đại dương nơi không sớm mai đó và chạy cả tây bị chia sớm mai đó áp đại bẹp này hơi dương nơi từ rốt chấm nạ sau dương nơi từ miên đã phía luôn già dương nơi từ miên đoạn tha bị ba tam chập rồi hốt đó pra ấy chập ấy đầm bay mà chập nó cao bất tây tiệt riêng nâng dương miên ca khang in bên tên cho bằng hành hết tật tay mà hết tật nâng việc mình chỉ phiền tay thôi chỉ phiền ác cha thì bây chỉ phiền đó mà sầm rạp bất tây sầm rạp on tại chiếc sầm rạp bị phục lô kê nâng khơi hay nâng kê vi đầm lấy đại dương nâng áp on kê chứ mua kê tự chụp nông niệm dương chỉ bất tây không ai cha này ác quân lộ tiếng bay sân công thay dương nâng chụp kia thì bong chọn bất thay tịch trong thay che biên khơi cạn này là hôn sai rồi bỏ hôn sai chập nửa đi chụp quân là co mai dương là bất tây Malaysia này nè rừng này cứ hôn sai bản phơi ao bất tây Malaysia ẩm mát mốc mình thế bất tây Malaysia mình có bị miền hạt cà nên cái làng hỏi cứ từ bản xã cùng on ra chiến on ca sân mình đông nia đi rich quân ra thay bản lục anh và Ibrahim tăng mình thế cái nạp về đại lục anh và Ibrahim nó còn lọt chỉ chừng đồng cua vì cả chặt chiến địa tôn là vô bài phòng này hơi rich chỉ cả lọt niên mùi là bỏ bất tây Malaysia đây bản đau ý ao ra thay bị bà hôn sai para là bách kinh chậm đánh mình lên bất tây Malaysia với ao bất tây Malaysia là gì khôi chúa ơi chúa từ lời cha ăn trả tiền nếu cứ chiêm mê riêng cứ chiêm ở thì họ rồi bảo tên Malaysia hay khi mà không thá tam là gì có Portugal rồi bảo Malaysia ní cứ bảo tên là tây kết nông miền cà prong và giặt nông cá với cá tầm nhẹ tầm nâu chỉ mới nâng là tha thì ba tập cô thôn pro là tha thì ba tập cô thôn ní ha pra ở bảo tên là tây kết đòi mình khoan pi bảo tên nâng mình khôi chúa từ lời cha ăn trả tiền đi
អញ្ចឹងនេះគឺជាឧទាហរណ៍រដ្ឋាភិបាលម៉ាឡេស៊ីពេលនេះកំពុងតែខកខ្លួនកំពុងតែស្ដាយក្រោយដែលខ្លួនមិនដាល់ឲ្យបណ្ដោយឲ្យបលិះហ៊ុនសែននឹងមកតាក់ទងយកពលករខ្មែរចេញពីប្រទេសម៉ាឡេស៊ីបានសូម្បីតែម្នាក់ឥឡូវនេះកំពុងតែទទួលរងនឹងសម្ពាធក្នុងការរិះគន់ខ្លាំងណាស់បាទអញ្ចឹងរដ្ឋាភិបាលហ៊ុនសែនតទៅថ្ងៃមុខក៏ប្រហែលជាពិបាកក្នុងការតាក់ទងទំនាក់ទំនងកិច្ចការទូតជាមួយនឹងប្រទេសដទ
bắt mục áp áo kê chmua chẳng bác nâng đẹp tốt với cái ca nghe là tên kia chỉ mỗi nó tên xin đến như đây anh ấy cứ chia đồng nắng mỗi đại chẳng rạp bà bốn thá cùng ao dương miên ca tạo ra rột thái bà bốn thái nó cầm bông tay bầm phai luôn ấy mình tâm lại bầm phai luôn ấy thay đem bầm phai mất phép luôn ấy để kê tục chất kê bà bốn lục chất với ca chỉ mỗi chẳng bình ngay nâng to từ mốc cứ chmua căn đà ạc rõ hay bà sổ bốn con nâng anh dương ở ba nở chậm nay về chật mà mau cả lại đại trả lời phải chỉ lời một phần để tì xong mà chưa sai bóng ổn tôi sẽ kịch chuyên từng ở hơi xong chuyên bộ bóng ổn chụp tài năng dịch đại sốc nâng miền sở bạc tập hiệp nâng miền sở phép mong cô cực cực khăn nì hay nâng chô rùm to su chùi sân công chiết bởi tế chết dương từng ở khăn nì hay dương chốc lại nơi ca cùng riêng nơi ổng nại đợt kê còn bông tài thơ ở dương khăn lại nó bây giờ dương chốc lại hay nâng hay đợt chế chốc chây rồi bỏ bộ dương từng ở khăn nì chà sân khâm tạo bóng ổn khám ai thơ bán ca bì bởi tế chết bán chà xong ở con nâng xong chùm riêng liền Bà xong